Héier, lauschter, kuck emol, m-m-m-m-mol nach mol. Ech sinn e Bläistëft a gouf kaum gespëtzt. Mat mir kanns du nach mole, komm mir maache keng Bëtz. Scho laang genuch am Tirang gegammelt, dat kann et net sinn, mir ginn elo gesammelt. Ass et ze gebrauchen, da gëtt sech drëms gekëmmert a schwupps hu mir nees een Dreck verhënnert. Komm maach mat a mol nach mol, fir d'Gisel an de Jacques, fir d'Lisa an de Pol. Komm maach mat a mol nach mol, fir eng propper Welt, da bass de mäin Idol. Lineal, Zierkel, Tusch an Aquarell, alles ass nach gutt, flitt näischt méi an d'Poubelle. Plastik am Mier an Dreck iwwerall, dat musse mir verhënneren, mir mëschten eise Stall. D'Faarwe kommen heihinner un an als éischt gëtt alles ressortéiert, wat keng Faarwe sinn, an da gëtt nach eng Kéier sortéiert an da gëtt alles propper gemaach. Dat heescht, d'Tuschbicker gi kontrolléiert, ob se nach ginn, a bei de Bläistëfter gëtt gekuckt, ob d'Minn net futti ass an da ginn d'Bläistëfter gespëtzt. Nach eng Kéier gekuckt, ob keng Nimm oder sou drop sinn an da komme se an d'Këscht an da gi se verpak, gewoen an da gi se nees zeréckgefuer. Een zweet Liewe fir eist Schoulmaterial, well eis an iech ass d'Ëmwelt net egal. Komm maach mat a mol nach mol, fir d'Gisèle an de Jacques, fir d'Lisa an de Pol. Eis vun der Superdreckskëscht ass et wichteg beim Projet Mol nach eemol matzemaachen, well dëst een reellt Beispill ass vun der Kreeslafwirtschaft wou jidderee ka matmaachen. Och fir d'Schoulkanner ass dat een interessante Projet, well si d'Kreeslafwirtschaft un engem praktesche Beispill verstinn an och matmaache kënnen. Komm maach mat, mol nach mol. Mol nach emol.